Míagblɔ be Hosiana, Hosiana, Hosiana le Mawu Etɔ, le Mawu Evi, le Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Dzia Mawu gawɔ nu gã aɖe eye wòfɔ mí ɖe agbagbeawo dome. Míagblɔ nɛ be akpe ɖe eƒe ɖoɖo gãwo katã ta. Míeda akpe nɛ ɖe kɔsiɖa yeye ke me wo katã míeɖo. Mawu tɔe nye akpedada. Etɔe nye dodoɖedzi. Etɔe nye kafukafu. Etɔe nye bubu. Amenuveve be nye kple wò míeƒo eye míege ɖe kɔsiɖa yeye me. Eyae nye Mawu. Mawu vavã ye wònye. Eo papa, wòe nye Mawu, wòe nye Mawu. Wòe nye Mawu, wòe nye Mawu. Wòe nye Mawu, wòe nye Mawu loo. Wòe nye Mawu, wòe nye Mawu. Wòe dze na kpe, wòe dze na kpe. Wokɔe dze na akpe dada. Wòe dze na akpe, wòe dze na akpe loo. Wòe dze na akpe, wòe dze na akpe. You are the Lord, you are the Lord. You are the God, you are the God. You are the God, you are the God. You are the God, you are the God. Wenye mawu, wenye mawu. Tu es le Seigneur, tu es le Seigneur. Tu es Seigneur, tu es Seigneur. Tu es Seigneur, tu es Seigneur. Onuɖusi awɔ kalẽ. Onuse hã akakafutɔ wo ta. Lém ɖe asiwò nye Mawu, asiwò mele ɖe asi. Lém ɖe asi, o nye Mawu, asiwò mele ɖe asi. Wò nuɖusi awɔ kalẽ. Wò nuse ea akakafutɔ wo ɖa. Papa, na wò dɔwɔwɔwo nadze le míaƒe agbewo me be míatsɔ kafukafu dodo ɖe dzi akpedada na wò yawo katã le viwò Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye Mawu fɔ mí ɖe agbagbewo dome eye to gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋusẽ me eye wògana míagbea. Se nya yi ke gblɔm Aƒetɔ la le na wò to yiƒe subɔla David dzi le Psalomo atɔ̃lia xexlẽme eve kɔ yi ene. Egbɔgblɔm be, Yahweh, nye nyawo nede to me na wò. Se nye hũɖeɖe eye nàlé to ɖe nye ɣlidodo nu. Fianye kple Mawunye, elabena wòe mele gbe dom ɖa na. Yahweh, se gbenye le ŋdi. Medzra ɖo ɖe nuwò le ŋdi hele asiwò nu kpɔm. Mele asiwò me, nye Yesu mele asiwò me loo. Israel ƒe Mawue mele asiwò me. Mele asiwò me, mele asiwò me loo. Israel ƒe Mawu, mele asiwò me. Le ŋdzia, Mawu ƒe asi mee nye kple wò míele. Eye Mawu ƒe asinu dzɔm míele. Eye míefɔ ŋdi le gbe sia dom na be Yehowa nase míaƒe gbe. Yahweh naɖo to mí. Yahweh nase míaƒe hũɖeɖeawo. Yahweh nakpɔ míaƒe konyifafawo. Yahweh naɖo to mí eye wòana míaƒe dzimedidiwo nava eme. Elabe eyae nye míaƒe fia, eyae nye míaƒe Mawu, ame si nu míeɖo ŋu ɖo. Maɖo nu ɖe nuwò, maɖo nu ɖe nuwò, maɖo nu ɖe nuwò. Mègana nu nakpem o, maɖo nu ɖe nuwò, maɖo nu ɖe nuwò. Meɖo nu ɖe nuwò. Ao, mègana nu nakpem o. Aƒetɔ ŋutie míeɖo nu ɖo. Mana nu akpe mí akpɔ o. Eyi nèfɔ le ŋdi ya, nya kae nye wò nya na Aƒetɔ la le ŋdi ya? Dawid mese nye hũɖeɖe Wo hũɖeɖe aleke wòle? Wo hũɖeɖe Yahweh le esema. Nya yiwo gblɔm nèle, nu yi tsɔm nèle na Mawu, ele esema. Wɔ ɖeka kple Kristo le ŋutia. Wɔ ɖeka kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe le ŋutia. Nàtsɔ wò nyawo na Mawu. Ele klalo be ase wò hũɖeɖeawo. Ele klalo be ase wò gbedasiawo. Ele klalo be awɔe na wò le ŋdia la. Mebe gaƒoƒo yi ke me Mawu fɔ o ye nèle klo dzi. Metsi magblɔ na be xɔse vavã nenɔ asiwò be Yehowa eɖo to wò xoxo. Mawu se wò gbe. Meva le ŋdzia, le fɔfɔ ya ma, Yahweh ese wò gbe. Nu kae nye wò hũɖeɖe? Nu kae nye wò ɣlidodo? Leke nye wò gbedodoɖa? Aƒetɔ yi ke afa akɔ na wòa, eya gbɔ nèva le ŋuti. Eyi me ke nèle gbe dom ɖe me dzi magblɔ na be nàxɔe se be hafi bokɔ na aɖe eye wokɔ wò de asi nɛ hafi wòayɔ wò ŋkɔ agblɔ nya ɖea, ne ɣe medze oa mate ŋui o. Ele be ɣe nedze. Wòado tsatsi ayɔ ŋkɔ o, agblɔ nya ɖe ŋuti o. Nya vloewo, nya vɔ̃wo, gbegblẽwo. Gake Aƒetɔ Yahweh, míeyɔe zã kple keli. Míeyɔ Ɖela Yesu zã kple keli. Le ŋutia, wò nyawo nede Aƒetɔ la gbɔ le fɔfɔ ya me. Fɔfɔ megana Yesu fɔna nɔ tsatsam le ʋɔtruwo nu. Ebe ame si ke se nye gbe, ame si ke se nye ʋɔtru ƒoƒo eye wòʋui na ma, mage ɖe eme. Aƒetɔ yi ke le tsatsam le ʋɔtruwo nua, nege ɖe gbɔwò. Ele wo ʋɔtrua ƒom fefe le. Ele ʋɔtrua nu le ƒom, ʋui nɛ ne wòage ɖe eme. Ʋui nɛ ne wòatsɔ dziƒo safia na wò. Ʋui ne wòatsɔ yayra ƒe safia na wò nàʋu agbo ɖe sia ɖe. Di ŋdzi magblɔ aƒetɔ la eɖo hã gbɔwò. Nya ka gblɔm nèle ne ŋdzia? Ewɔ ame si ke le dɔ lém. Dɔléle ƒe nyawo leke le gblɔm nɛ ɖo? Nu yi tsɔtsɔm ɖe dziwòa, eya koe nàte ŋu agblɔ nɛ be atike ke hiã wòakɔe kɔ na wò. Vevesese yi ke me nèlea, yi ko nàgblɔ nɛ be wòate ŋu aɖiɖi wò vevesese aɖe dzo le wò agbe me. Konyi yi ke fam nèlea, yi ko nàte ŋu agblɔ nɛ be wòaɖe konyifafa ma ɖa. Avi yi ke fam nèlea, eyae nàgblɔ nɛ be wòaɖe avifafa ɖa. Wòatutu wò aɖatsiwo ɖa na wò. Esrɔ̃ nya ya. Vimadzimadzi ƒe nyawoe ya? Edɔmakpɔwo ƒe nyawoe ya? Futɔ hã le agbagba dzem le ŋutiwò le mɔ ɖe sia ɖe nu. Gake ŋdi Aƒetɔ dzi be yeaɖo to wò. Mete le tsotsom le azɔli zɔm oa? Aƒetɔ be yease gbe wò le ŋuti. Yeade agbe gbɔgbɔ me be nàtrɔ tso ɖe wò afɔwo dzi. Yeakɔ ŋusẽ yeye ade mewò. Agbe me nya le fu ɖem na wa le dzi aƒetɔ be nagblɔe na ye he hafi nu nake. Enu makpɔ ɖu ya ebe nagblɔe na ye hafi nu nake. Dzidzɔ makpɔ makpɔ ya ebe nagblɔe na ye. Yesu va eye nele klo dzi le gbe dom ɖa le ŋdi ya nele woƒe Biblia xlẽm le ŋdi ya Yesu va gbɔwò. Wò hã te ɖe eŋu. Gblɔ wò dzi me didinyawo nɛ. Aƒetɔ Yesu neve nuwò le ŋuti. Nekɔ eƒe ami sisi ɖe dziwò le ŋuti. Eyiwo katã nàzɔ to egbea Yehowa nese nɔ. Eyi ke nèle Mawu ƒe asinu dzɔm le ŋutia, eye nèdzra ɖo be yeado goe le ŋutia, eye nèdo goea, medo gbe ɖa be netutu yeƒe yayra kɔ ɖe wò agbe dzi. Amenuveve sɔ nadze gbɔwò. Wò dɔnɔ kpɔ hayahaya. Wò vevesese, wò vevesela, Aƒetɔ nefa dzi na wò. Wò konyifala, Aƒetɔ netrɔ wò ŋutinya. Wò ame yi le yiyim le gbɔgbɔm, naneke mele asiwò sum o. Aƒetɔ nekɔ nuwo de wò asi me. Dɔ kple tsikɔ mawu wò zi ale si ke Aƒetɔ la li kpli wò. Ŋutifafa neyɔ mewò. Aƒe bliboa neyɔ kple Kristo ƒe yayra. Woyra wò le ŋdi ya, kɔsiɖa me nanyo na wò. Le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, afi sia afi yi ke nàyia, dɔlɔwo nokplɔ kɔ yi. Mede se na yame ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe. Mede se na anyigba dzi ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe. Ke Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖeka ko nakplɔ ayi teƒe nyuitɔwo. Woyra wò le Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Le Mawu Etɔ, Mawu Vi kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.